Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wa la qabulu jahi sayyid rasulillah hadrati muratib hadal kitab Asy-Syaikh Imam Syaraf bin Yahya An-Nawawi wa la sayyidil habib Umar Muhammad bin Sa'id Hafid wa nakhusu khususan la hadrati Abu Yahya Sayyid Ahlan Abu Ya Muhammad Kamal Fawi Syifa wa ummina Khalifatu Zahra ila ahyinal karim Gus Malik salam amin wa ila jami walidina wa alimina wa masyayikhina wa dhawil haquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Wa ila jami'il marhumin wal marhumat alladzi kutibat asma'u fi hadhil barakah, almarhum Bapak Jazuli, almarhumah Ibu Hajah Solihah, almarhum Mbah Syafi'i sekalian, almarhum Mbah Ahadun sekalian, almarhum Pak De Ali sekalian, almarhum Ali Hanin, almarhumah Wiwi, almarhum Mbah Mat Sungkram sekalian, almarhum Mbah Kasimun sekalian, almarhum Mbah Ngatemin, almarhumah Ibu Siti, almarhum Mbah kita sekalian, wala jami'in ala hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah pengawasan rutin Riyadhus Shalihin yang sedang beriktikaf di dalam masjid. Pada kesempatan pagi hari ini pengajian kita sampai pada halaman 280. Bab tentang hidup tenang, menjaga kehormatan diri, hati-hati di dalam mencari penghidupan dan pembelanjaannya, serta celaan terhadap meminta-minta dalam keadaan tidak terpaksa. Pada awal bab, Imam Nawawi, Imam Syarafuddin Yahya Nawawi menyitir Quran surat Hud ayat 6, di mana Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita semuanya selaku hambanya, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, dan tidak ada apapun yang berjalan di muka bumi, dabbah ya, kelihatan kitab panjenengan diartikan tidak ada satu binatang melata ya. Dabbah itu makna aslinya sesuatu yang berjalan di muka bumi. Lek bahasa sak mangke truk, pickup atau truk nggih niku tiyang Arab ngarani dabbah nggih, dabbah karena berjalan di atas bumi. Artinya dabbah ini tidak kemudian diartikan hanya hewan melata ndak, tapi apapun yang ada di atas bumi. Illa 'alallahi rizquha, kecuali 'alallah ay minallah, rizkinya semuanya dari Allah ya. Jadi huruf ala, huruf bahasa Arab ala, ala itu mana aslinya di atas, tetapi ten ayat niki maksudnya min, dari, illa 'alallah ay illa minallahi rizquha, kecuali semuanya rizkinya itu dari Allah. Bahkan dalam ayat lain tidak ada burung yang terbang
ataupun ikan yang berenang di lautan, semuanya dari Allah rizkinya. Ar-Razzaq wallah, yang maha memberikan rizki itu hanyalah Allah. Ngaten. Dan wong salawangsul ten urusan rizki niki diterangaken, rizki itu adalah sesuatu yang kita gunakan. Rizki itu adalah sesuatu yang kita makan, bukan yang kita miliki. Niki kedah difahami. Bukan berarti terus kalau orang itu hartanya banyak, apa yang dimiliki banyak, itu merupakan rizkinya. Tiang sing mboten gadah nopo-nopo terus dianggap mboten ngangsal rizki. Pemahaman seperti ini pemahaman yang keliru. Ya. Karena ini kuwau, pengertian rizki itu sesuatu yang dimakan, ya. Hakikatur rizki diterangkan kitab-kitab tafsir. Hakikatur rizki, hakikat atau kenyataan dari rizki itu adalah ma yataghadda bihi, sesuatu yang bisa digunakan, sesuatu yang bisa dimakan, ya, bukan sesuatu yang napa niku wau dimiliki, ya. Berapa banyak orang yang kelihatan dohirnya enggak ada sembarang kalir, tapi tasik kroso kirang mawon. Atau orang yang banyak memiliki harta, mobilnya kathah, griyane kathah, ya. Tetapi ketika dia membutuhkan, itu semuanya tidak terpakai. Gus Hafa sering cerios, aku ono jamaah haji biyen kule sawahe hektaran, ya. Tapi karena kenging napa sing mboten pareng sekul kata-kata niku sakit napa diabetes nggih. Mangane iku mek pirang sendok ngono. Padahal sakoe hektaran nih. Ya. Tak guyoni nang bukaji. Mlumi ngente mbui sing kathah dari abahe niki. Ngono. Mboten pareng Gus kali dokter. Dibatesi. Pinten sendok. Kaget lho saestu ta. Padahal berase tontonan niki. Nggih diguyoni, ngoten niku sing macul kinten-kinten nggih dibatesi ya, ngeten macul ningen pinten sendok ngoten. Oh mboten Gus, paring sak wakul rong wakul nggih telas mawon nek lari. Berarti rezekine akehan sing macul. Karena dia ikut memakan di situ. Nggih. Lah saking mriki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, la yamutanna ahadukum, tidak akan mati temen, ya. Wonten nun temriku wonten nun tasdid. Nun tasdid itu bermakna menguatkan. Kalau tidak mati ngoten bahasa Arabe la yamutu. Tapi la yamutanna, sungguh tidak akan mati sopo ahadukum, salah seorang di antara kalian. Sungguh tidak akan mati siapapun di antara kalian hatta yastaufiya, sampai habis jatah rizkinya. Hatta yastaufiya rizku, sampai jatah rizkinya terpenuhi semuanya. Siapapun itu, siapapun, ya. Apalagi makhluk seperti kita, manusia dan jin, ya. Kita patut bersyukur bahwasannya batas akhir kehidupan kita di dunia niki dibatasi dengan jatah rizki. Kita mboten didadosaken kados kewan, kados tumbuh-tumbuhan, di mana makhluk selain manusia dan jin niku jatah matine lek supe kalian Gusti Allah. Diterangkan dalam Al-Quran bahwasanya semua makhluknya Allah itu selalu memuji Allah, selalu bertasbih. La tasbih niku bagian saking zikir.
bagian saking eling ten Gusti Allah, bagian saking nyebut asmane Allah. Kewan tumbuhan niku bendinten berzikir, cuma kita ndak dengar ngaten mawon, nggih. Ada hijab, ada penutup, sehingga kita tidak bisa mendengar. Kapan menungso saged ngrungokno? Nggih, orang-orang tertentu mungkin bisa mendengar. Orang-orang yang dikehendaki oleh Allah, boten tiang tertentu sinten mawon kapan saged ngrungokno menungso niku. Kalau apa? Kalau hewan dan tumbuhan itu berzikir kepada Allah pas mati. Lek pengin mireng ngentosi mati. Lek secara umum ngoten. Nggih. Mayit niku saged mirengaken hal-hal yang ada di sekitarnya. Nggih, makane nate Kanjeng Nabi ketika melampah terus kepanggih wonten kuburan ngoten. Kanjeng Nabi mandek sekedap. Terus dengan wajah seperti sedih. Sahabat tanglet nopo Kanjeng Nabi saaken arek iki disiksa iki. Nggih, semerap. Kelas Kanjeng Nabi semerap saaken disiksa. Akhirnya Kanjeng Nabi mengambil sebatang pohon untuk ditancapkan temriku. Lan nopo Kanjeng Nabi? Cekne rodok kalong untuk meringankan siksa. Saking pundine Kanjeng Nabi, soalnya berzikir. Uwit iki zikir. Dengan zikirnya itu harapan saya bisa mengurangi siksanya di dalam kubur. Jadi kita kembangkan bahasan hadis niku, nggih pancen sunnah menandur sesuatu di kuburan niku sunnah. Lek saking hadis niku, nggih. Lek anu kembang, nggih kembang, nggih damel anu selama niku seger nggih tasik zikir. Tapi lek sampun garing pun mboten malih. Sami-sami nggih, mboten masalah, tapi mboten masalah nabur kembang, hukum menabur kembang di kuburan mboten masalah. Ndak sampai terus nopo? Haram atau makruh, ndak, makruh pun tidak, ya, makruh pun tidak. Ngoten. Pun balik ten poinnya nandur niku wau menunjukkan kalau apa? Tumbuhan itu selalu mengingat Allah, selalu menyebut asmanipun Allah. Niku selain menungso. Lah kita patut syukur, Pak. Padahal pendinten kita niki pun sering supe kali Gusti Allah. Ndak selalu, ndak setiap saat kita menyebut namanya Allah. Lawong kadang-kadang wong waktune zikir mawon saged supe. Wayahe salat niku lho saged lali siling liyane punan. Atau mungkin wancine wiritan wonten salat wiritan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Undangan tahlil napa tahlil rutin wis la ilaha illallah. Apa engko iki soto apa rawon wis mikir ngoten ya. Nggih, iki ono berkate apa gak iki apa mek anu tok ngene. Wis pikirane pun terpundi-pundi. Lah kita alhamdulillah gak didadekno kewan. Alhamdulillah tidak dijadikan tumbuhan, lali mati ya. Nah, menungso niku hatta yastaufiya rizquhu. Makanipun kalian ayat niki atau ten bab niki kita didorong untuk napa niku bab tentang hidup tenang. Mboten usah gopoh. Sedaya niku sampun diatur rezekine. Kita diutus nyambut damel nggih nyambut damel, jenengan sing ten Sabin wancine macul nggih macul, wancine napa nggih napa. Urusan dos pundi mangke makeme niku sampun urusanipun Gusti Allah. Di kalangan para sahabat ada yang dikenal dengan kalangan Asy'ariyun. Asy'ariyun niki golongan nggih kelompok Asy'ari, klan nggih. Klan atau nopo nggih suku Asy'ari, Abu Musa al-Asy'ari, langsung nggih kata ingkang wingkinge wonten Asy'arinya. Suatu hari pas ngempal tiang tiga saking golongan Asy'ari, mboten wonten sing saged didhahar. Akhire saking terpaksane nyuwun ten Kanjeng Nabi.
Ngengken sahabat setunggale, aku jaluk tulung bae nek Kanjeng Nabi ana apa-apa. Nggih. Akhirnya pun begitu tendaleme Kanjeng Nabi dereng sampai melebet, dereng sowan, dereng nyuwun, pas Kanjeng Nabi maos ayat niki. Wa ma min dabbatin illa 'alallahi rizquha. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha. Allah ngerti mustaqarraha, asale teko endi, simpenane di wa mustaudaah, dan disimpan di mana rezeki itu Allah tahu semuanya. Quran surat Hud ayat 6 niki. Akhirnya pun sing sahabat badhe nyuwun-nyuwun sesuatu ten Kanjeng Nabi diutus kelompok Asy'ari wau kondur Pak boten siyos. Kan paham. Wong tiyang Arab nggih paham bahasane. Iya, kabeh Gusti Allah. Iki jarine Gusti Allah, wa ma min dabbatin. Tidak ada satu dabbah pun, tidak ada yang berjalan di muka bumi pun. Lah Asy'ari kan ya mlaku di dhuwure bumi kabeh ya. Kelompok Asy'ari niki sami-sami berjalan di muka bumi, bagian kecil dari apa yang berjalan di muka bumi. Balik ya, bareng balik kali sahabat-sahabat sing kelompok Asy'ari, endi kok gak nggawa apa-apa. Cerita kula wau ngeten badhe mlebet kok mireng Kanjeng Nabi napa? Maos niku, ayat niku. Akhirnya sedaya nggih sadar, iya ya, wis gak usah njaluk wis. Ya. Selama kita masih belum sampai kaliren sampai kacekewat wis gak usah njaluk wis. Tidak lama kemudian tiba-tiba ada orang beto napa nggih, beto bahan makanan. Ya. Mboten dangu niku, mboten dangu. Nggih. Moro-moro lho, niki anu saking sinten? Saking Kanjeng Nabi ya. Oh nggih, matur suwun. Lho, amu wis ngomong mbok gurung sih. Dereng mlebet kepanggih mawon dereng kok. Oh ya wis, ya saya gawe mangan dhisik iki, matur dahar. Nanten niku mau mengucapkan terima kasih pada Kanjeng Nabi. Iya wis mari mantun maem balik nang Kanjeng Nabi wis matur suwun, matur suwun. Sing Kanjeng Nabi sanjangi, matur suwun Kanjeng Nabi sampun diater-ateri. Ater-ater apa jarene? Lho, wow, kula ceritane badhe mriki terus jenengan pas maos ayat niku kula balik, kula laporan ten majikan kula. Nggih. Mboten dangu terus wonten tiyang ngater-ater sanjangi saking jenengan. Ya Kanjeng Nabi. Oh, ngono ta. Ndak tutuk aku. Nah, tapi itu bagian rezeki kalian. Karena kalian mengimani Allah dan Rasul-Nya. Kalian percaya dengan ayatnya Allah dan kalian mempercayai apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Nah, saking mriku monggo sekali lagi, mumpung kita masih diberi kesempatan hidup, mumpung kita masih diberi nafas, mumpung kita masih diberi kesempatan untuk beribadah nyedek dumateng Gusti Allah, monggo saestu-estu kita memanfaatkan waktu ini dengan sebaik-baiknya. Jangan sampai apa yang sudah diberikan oleh Allah kepada kita ini menjadi sia-sia ketika kita menjalankan amalan-amalan itu tanpa didasari dengan ilmu nih. Samangke pun insyaallah Ahad 2 minggu ke depan niki lah insyaallah sampun Ramadan. Nggih berarti sakniki ngeten niki ngantos awal Ramadan, ilmu tentang Ramadan wajib kita pelajari. Ya, ilmunya jadi wajib. Kajenge poso, berarti ilmu bab poso wajib semerap. Nggih. Kan niku nggih monggo saestu-estu kita siapaken nggih kalian ngapunten kula enggo akan sekedhik ten bab poso. Perlu diingat nanti ketika sudah malam pertama bulan Ramadan ada beberapa hal yang perlu kita lakukan. Yang pertama urusan niat. Hendaknya niatnya double. Sampun supe niate double. Khusus untuk malam pertama niat double nggih. Niat puasa untuk besok hari mengikuti mazhab Syafi'i
dan niat puasa 1 bulan penuh taklid kepada Imam Maliki. Nah, Maliki niku gurune Imam Syafi'i. Aneh-aneh sih niat kok double barang. Mboten aneh wong tumut madhab napa? Tumut Imam Maliki. Taklid buta, sanes taklid buta. Lek buta niku mboten semerap sing deloki sinten. Niki semerap kok sing deloki. Nggih Imam Maliki. Ya napa nggih dengan kados biasane niat sing damel napa? Damel keesokan hari nawa itu sauma hudinan ada ifardi syahri ramadhana hadhihi sanata fardholillahi ta'ala. Biasane ten langgar-langgar di waos diartosi. Ya napa biasane? Kula lek basa Jawa bingung kula. Niat ingsun poso sedina sesuk. You know? You know? Nggih pun niku kula bingung. Lah biasane ten nggih. Jadi ten kampung-kampung niku terus diartosi. Sae niku model niat kados ngaten jenengan ten kampunge jenengan niku sae. Kersane tiyang semerap. Apa sih dikarepno iki? Sing napa badhe dilampahi niki ibadah yok nopo, mantun niku ketentuane yok nopo. Akhirnya kemudian niatnya diartikan itu tadi. Mantun niku jenengan sing nopo imam atau mungkin takmir atau jamaah secara umum nggih sanjang mawon takmiri. Anu ngapunten niat damel saulan ngimutaken mawon. Nggih, walaupun mungkin imam ten langgar panjenengan mboten tumut ngaos sak mangke nggih diparingi pirsa saderenge salat lek saged disanjangi nggih. Terus niat ingsun poso 1 bulan penuh ya di tahun ini taklid kepada Imam Malik fardu krana Allah taala. Ngaten mawon pun nggih. Niat ingsun poso 1 bulan penuh monggo. Saulan full ngoten nggih monggo. Nggih, niat ingsun poso saulan full. Ya. Di tahun ini taklid kepada Imam Maliki fardu karena Allah taala. Ngoten. Napa ose kok kedah niat double keranten madhab Syafi'i niat setiap hari itu wajib. Sedangkan niat untuk 1 bulan itu sunnah. Cuma yang setiap hari wajib. Artinya kalau dalam madhab Syafi'i yang kita anut mayoritas di Indonesia niki, kalau kita lupa niat, resikonya puasa kita ndak sah, otomatis wajib qadha. Ngoten. Lah podo-podo gak sah, ya wis tak mangan ae, gak oleh ngentosi maghrib. Lah repot, Pak. Gara-gara supe niat. Gak dihitung posone, tapi kate mangan rawon awan-awan gak oleh sian. Kudu ngenteni maghrib, tapi gak dihitung posone ya apa nggih salah dhewe lali niat. Lek basa salah-salahan ngoten nggih salah dhewe. Niku ora di ukuran supe niat niki ten madhab Syafi'i ora diketat. Nggih, diketat. Makanya untuk menyikapi itu kita diperbolehkan niat 1 bulan penuh. Dalam madhab Syafi'i sendiri hukumnya sunnah. Tapi kalau dalam madhab Maliki hukumnya wajib niku wau, niat 1 bulan penuh. Jadi sewaktu-waktu kalau kita lupa tentang niat, maka kita masih bisa melanjutkan puasa kita dan terhitung. Artinya mboten usah kok qadha. Nomor kali yang perlu kita lakukan di malam pertama bulan Ramadan, maos surat Al-Fatih. Sampun supe membaca surat Al-Fath. Ya, sak mantune tarawih maos surat Al-Fatah. Nggih. Saderenge asline nggih mboten napa, cuma kan ketemu mboten semerap niku awal napa mboten kecuali sampun tarawih kan ngoten. Hari kedua semerap wis pokok moro ana buka ya berarti ana tarawih ngoten mawon. Nggih. Nah itu mantun salat tarawih, ibu-ibu saderenge tadarus Quran nggih diajak sareng-sareng mawon. Membaca surat Al-Fatih itu sekali mawon, sekali. Quran surat Al-Fatih juz pinten Al-Fatih niku? 26 juz 26. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfir lakallahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Nggih, surat niku
Al-Fatah niku surat niku senes idza jaa nasrullahi wal fath. Lho sami-sami wonten Al-Fatah iku nggih wonten kata-kata Al-Fathnya. Cuma yang dimaksud inna fatahna. Ngoten nggih. Napa berdasarkan satu riwayat hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh laqad unzilat hadhil lailata suratun lahiya ahabba ilayya mimma tala'at alaihi syamsu. Telah turun padaku malam hari ini satu surat yang lebih aku cintai daripada apapun yang disinari matahari. Maksudipun lebih aku cintai daripada bumi dan isinya. Ya. Ahabba ilayya mimma tala'at alaihi syamsu. Faqra'uha kata Rasulullah. Maka bacalah surat tersebut. Wa allimuha auladakum, dan ajarkan surat tersebut auladakum kepada anak-anak kalian. Fa innahum, karena sesungguhnya mereka ini anak-anak kalian, anak-anak yang kalian bacakan atau anak-anak yang kalian ajari. Kata Rasulullah, la yaftaqiruna insyaallah, mereka enggak akan dadi wong fakir insyaallah jika Allah menghendaki. Salah satu upaya kita untuk napa memberikan bahasanipun lek ten napa ten bab niki yang lalu sudah disinggung di bab-bab sebelumnya. Kita halaman jenengan niku 280 ngapunten 281. An Abdullah bin Amir radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qad aflaha man aslam wa ruziqa kafafan wa qanna'ahu Allahu bima atahu rawahu Muslim. Ngene ku dasar sinten kitabe panjenengan niku. Sungguh beruntung orang yang menerima Islam. Qad aflah man aslam wa ruziqa kafafan, dan rezekinya cukup, diberi kecukupan rezeki oleh Allah. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu, dan Allah memberikan rasa nrimo, ya, qanna'ah apa, menerima dengan keputusan Allah, dengan karunia-Nya Allah. Atau dalam riwayat lain, dalam redaksi lain, tuba sebagai ganti lafadz qad aflah, Kanjeng Nabi dawuh tuba, beruntung sekali, tuba liman, bagi orang yang hudia, yang diberi hidayah lil Islam, diberi hidayah petunjuk menerima Islam, wa rizquhu kafafan, dan rizkinya cukupan, wa radiya bihi, dan dia ridho dengan pembagian rizki yang cukupan niku wau. Mboten bahasane Kanjeng Nabi mboten rezekine napa suge, mboten, cukup. Bahasane Kanjeng Nabi cukup. Cukup ya napa sih? Nggih, damel nyangoni anake cukup. Damel bayar cicilan kulkas cukup. Damel munggah kaji cukup. Bangun griya cukup. Bahasanya ketika membutuhkan. Gini kok lho sing ten awal kita singgung niku lho nggih. Hakikatur rizki ma yataghadda bihi, apa yang bisa dia gunakan. Ngono. Kayak bayar SPP digunakno wonten. Ngoten. Nggih, cekap. Damel anu mawon napa mawon cekap. Bahasane ngoten. Dados mboten terus ketok napa? Nggih, ketinggal kuwata mobil ngrane kuwata, tapi gini kok mboten cukup sampai terus wani korupsi barang kata. Nggih. Sing sakniki ya Allah, kula asli males maos berita niku males asline. Kadang-kadang moro-moro liwat berita. Gak mari-mari sis wis. Cekne sing ngatur. Nggih. Kadang-kadang kita heran, ya Allah lapo sing ngono barang. Nggih. Kados napa koyok-koyok mboten cekap ngoten bahasane. Pun sampun mboten sambas niku pun bahas poso pawon. Ngenteni umur lek bahas ngoten niku mboten wajib pawon nggih. Pun niku mau surat Al-Fatah, kita memberikan warisan kepada anak-anak kita dengan membacakan surat Al-Fatah dengan harapan itu tadi, bahasanya Kanjeng Nabi kersane yuga kita sedaya niki mboten dados tiyang sing fakir ngoten.
Ya nopo carane? Nggih maos biasa. Ada dua versi. Ada caranya membaca di luar sholat, ada yang di dalam sholat. Sak kersa panjenengan. Ini di dalam sholat nopo? Sholat sunnah. Sholat sunnah apa ya? Sholat sunnah mutlak. Biasanya sholat sunnah mutlak. Kita diajari sama guru-guru kita dulu. Habib Salim Asyatiri yang ngajarin itu. Habib Salim Asyatiri yang mengamalkan kegiatan tersebut di malam pertama bulan Ramadan. Apa? Maos sholat sunnah 4 rakaat. Mantun niku maos napa? Maos surat Al-Fatih di dalam sholat tersebut. Nggih. Wonten kula patosaken jenengan. Menawi biasanipun oleh Habib Salim kalau dilakukan dalam sholat, ya, kalau dilakukan dalam sholat di rakaat pertama setelah Fatihah surat Al-Fatih ayat 1 sampai 10. Ayat 1 sampai 10. Rakaat kedua 11 sampai 17. Mantun niku salam. Nggih, atau 4 rakaat niki 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Mantun niku ngadeg malih usolli sunnatal mutlak rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Mantun Fatihah melanjutkan ayat 18 sampai 26. Lalu di rakaat keempat atau rakaat terakhir 27 sampai 29. Ngoten. Ya, ayatnya cuma 29 ayat, ya, cuma 29 ayat. Kata Gus, kataan Yasin, Pak. Yasin ayatnya 83. Nggih. Niki lak seprapate Yasin berarti 29 kali 83 lak kataan 83. Nggih. Surat Al-Fatih. Niki diterangaken nggih. Diriwayatkan saking Imam Khatib, wonten keterangan ngeten. Diriwayatkan dari Imam Khatib Asy-Syirbini dalam tafsirnya dengan sanadnya yang bersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa barang siapa melakukan hal tersebut di awal Ramadan maka dia akan menjalani kehidupannya selama setahun dalam kebaikan dan kecukupan. Nggih wonten bahasan kecukupane nggih wonten. Dicukupi kali Gusti Allah rezekine selama setahun. Nggih. Terserah. Kula nglampahi dobel pareng wis kinten sing nglarang kong sami-sami saene. Jenengan terus napa? Mantun salat Isya, mantun salat tarawih, wis tak salat iki salat sunnah. Nggih. Kula rangkep pareng. Nggih. Mari mboten dirangkep nggih mboten napa karena salat sunnah mutlak ini tidak napa nggih? Tidak salat yang tidak ada alasan, ya. Sunnah mutlak itu disebut salat sunnah yang tidak ada alasan. Salat sunnah kan mangke dibagi 3. Nggih, lek ten fikih ngoten kita bahas masalah salat sunnah itu dibagi 3. Ada salat sunnah yang berhubungan dengan waktu tertentu. Seperti napa? Tahajud, mantun niku duha. Ini kan waktunya tertentu. Ada salat yang berhubungan dengan sebab tertentu. Seperti tahiyatul masjid. Sakerso mlebet jam pinten mawon mlebet masjid terus salat sunnah. Wis pokok poinnya di masuk masjid. Atau salat sunnah wudu karena mantun wudu terus salat. Ini kan karena alasan. Ada yang tidak berhubungan dengan waktu dan sebab, yaitu disebut dengan salat sunnah mutlak niku. Lah pose sampean salat kepingin. Lah ya apa? Wis mbuh kok kepingin. Nggih niku salat sunnah mutlak bahasane ngoten. Lah salat yang dilakukan di awal Ramadan dengan membaca surat Al-Fatih itu tadi niatnya salat sunnah mutlak. Terus senes rawatib, senes ba'diyah atau mungkin tarawih. Tarawih niku masuknya ke salat sunnah yang berhubungan dengan waktu adanya di bulan Ramadan dan setelah salat Isya. Kan mboten saged mriki tarawih dhisik terus isyae kari kan mboten saged. Nggih, kedah.
sholat isya riyin. Bahkan ngapunten kalau kita bicara masalah tarawih, tarawih berasal dari kata tarwih. Tarwih niku artinya istirahat sedilu. Istirahat sedilu. Artinya jeda antara satu sholat, satu salam dengan satu salam yang lain niku wonten mandeke. Sampun kesusu susu menawi benjing takmir saged nyanjangi kepada petugas napa bilale ojo kesusu lek maca selawat sampun kesusu nggih jamaah bareng cek mboten mosok banter kok mriki salate banter kan iki dipertimbangkan ngoten pinten tahun salat tarawih model banter bahasane niku tarwih niku mandek sejenak. Nggih, kula mandek sejenak, mantun rong rakaat, terus nek jaba jagongan suwe sampai buyar mboten sejenak niku. Mandek suwe niku nggih awan. Nggih. Niku ngaten atas. Ya kalau kita mengaca apa yang dilakukan oleh penduduk Mekah, Madinah 30 tahunan yang lalu zamanipun Imam Nawawi Al-Banteni, senes Imam Nawawi sing nyusun kitab Riyadhus Shalihin niki nggih, Imam Nawawi Banten nggih, atau zamanipun Yai Mahfud Termas ketika beliau sempat mukim di Mekah dan jadi guru di Mekah nggih. Niku tarawihnya 20 rakaat terus di sela-sela tarawih lek tiyang Mekah nggih. Salam tawaf Pak. Mantun salam imam sak makmume tawaf sedaya. Namine tawaf niku mutere ping 7. Lek sepisan sanes tawaf namine. Kan saged bayangaken ngantang-ngetaken bairul sing nembe dugi nih. Lek tawaf ping 7, tawaf muter 7 puteran pinten menit kinten-kinten Mbah. Gini ngali area nggih. Lek sing celak ngoten cepet. Sing nginggil nggih suwe kuwato nggih. Muter ping 7. Tapi secara umum ya dulu sekitar 30 tahunan yang lalu seperti itu. Ya yang dari bawah nih mantun napa? Salam. Salaman muter. Pitu. Mantun pitu. Muhammad. Salat malih. Pitu malih. Berarti sak terawehan pinten kali tawaf? Sedasa, Pak. Nggih. Nggih. Lah yang 10 berarti muteri Ka'bah 70 lan. Nggih. Singen modele tarawih ten Mekah ngoten. Nggih. Lah Madinah, karena Madinah ndak bisa tawaf. Tawaf sing ganjarane wageng niku wau. Madinah ndak kajenge tawaf ten pundi mboten saged, mboten wonten sing diputeri. Ya napa? Ya napa carane ngimbangi ganjaran sing diolehi tiang Mekah ketika tarawih. Maka orang-orang Madinah begitu Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Mendet Quran. Mendet mushaf Quran. Maos Quran langsung dibagi jajar-jare wis piro Cak aku luru oh ya wis 3 sampean 3 apa 5 sampai 30 wis maos Quran sak juz sedaya maos nggih imame aku wis pun paham piyambak pun urutane pun paham piyambak. Jadi dalam satu masjid niku maos Quran sareng-sareng lalek sing tiyang napa sing salat wonten tiyang 300 berarti kan 10 hataman. Karena masing-masing satu juz. Mantun, pun sampun sedaya, sampun. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngatek malih salat malih. Berarti semalam nggih ngentingaken piyambak pinten hataman Quran niku. Nggih, niku Medina. Medina. Kirakan pakai saji napa mboten. Lek kacuk mungkin dengan kula nggih. Nggih, salam metu sik sak rokokan sik. Kok mandeke gawe rokokan tak no nggih damel lintune. Makane kita mboten saged tawaf, mboten saged hatawan, mboten saged minimal napa? Bilalnya yang diberi arahan. Sampun kesusu jamaah nggih disanjangi cekne rada mundur didik. Nggih, kersane radi mundur didik. Karena selain bahasan tarwih niku maknanya apa? Diam atau berhenti sejenak. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih dawuh ad-du'a'u
bainas sholataini la turad. Doa yang dibaca antara dua sholat tidak ditolak sama Allah. Makanya pun kalau memang ndak bisa model ngatos niku nggih sing jamaah terus damel donga. Lek jenengan kersa lho nggih, lek jenengan kersa gimana? Oh nggih, insyaallah Gus tahun niki wong langgar kula dhewe, sing imami kula dhewe, bilale anak kula, makmume bojo sak mantu-mantu kula beres pun saged niki diatur lek niki. Nggih, monggo pun bismillah. Sanjangi ngoten mantune sapa sing dalgan Bilal tahun niki? Mantune kula, Pak. Ya wis. Rada suwe. Terus jamaahnya diajak untuk membaca doa khusus yang dibaca Rasulullah dalam bulan Ramadan. Napa niku? Nggih sekawan niku. Asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Niki papat niki khusus Ramadan niki. Mboten wiritan kajenge witir, mboten setiap saat niki, setiap waktu. Karena ini khusus Kanjeng Nabi ketika masuk bulan Ramadan mantun sanjang kuwatah, terus ojo lali perbanyak. Napa maknane perbanyak niku? Nggih akeh-akehno menyatakan dua perkara dan meminta dua perkara. Menyatakan apa? Syahadat tiada Tuhan selain Allah dan pernyataan dosa sehingga engkau meminta ampun kepada Allah, istighfar. Asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah. Mantun niku minta dua hal. Nas'alukal jannat. Kalau aslinya Bang nggih, aslinya ten hadis jaluo surga, jaluo didohno teko neraka. Ngoten. Sebagian masjid atau panjenengan benjing seumpami coba sih aku sekali-sekali tak sholat di pondok, aku melok di pondok kacuk seumpami. Mereka dengan meratakan wiritane kadang asyhadu alla ilaha illallah nastaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Langsung mboten nas'aluka ridhoka, tapi mboten masalah kan tambah ridhoka mboten napa. Kalau yang sesuai hadis namung nas'alukal jannah wa na'udzubika minan nar. Mboten wonten min sakhotikai niku tambahan saking ulama. Tapi saya mboten masalah niku, mboten masalah. Mboten niku bid'ah, mboten masalah. Bid'ah hasanah saya niku, saya. Wong manane saya. Nas'aluka, kami minta kepadamu ridhoka. Sing biasane panjenengan maos minta ridhomu ya Allah. Wal jannah, minta surgamu. Wa na'udzubika, dan kami berlindung napa? Wa na'udzubika min sakhotika, dari murkamu. Wanar, dari neraka. Menawi bilale engko pokok salam mantune jenengan niku maca selawat tapi kalem-kalem ae. Makmume diajak maos niku wau sepisan mawon mboten masalah, sepisan terus langsung ayo wis langsung ngadeg malih. Niku langkung sae. Lek pancen mboten saged nggih minimal napa niku wau sampun cepet. Man. Kita nyuwun pun nggih ya, nyuwun pun mulai Rejab kalau ini ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna. No artine wa ballighna. Nggih. Kula nyen temuaken Ramadan Gusti. Nyen tututno usia kula ten Ramadan. Tangleti lapo sampean njaluk Ramadan kate lapo. 2 wulan njaluk Ramadan. Nggih, kersane saged tangsal napa? Takjil gratis ya gledek kalau takjil gratis. Niku sing khusus Ramadan niku wau dianu. Nggih. Niku pun masalah taraweh kados mekaten pun mboten usah repot napa rame-rame sampean melok sing taraweh pirang rakaat atau mboten usah dibahas lek niku. Niku sami-sami benere. Lek kula tangleti Gus, niku sing bener pundi? Padha benere. Sing gak bener sing salat taraweh ngarep mbek mburi tok. Malam pertama kali malam terakhir niku sing mboten bener. Itu nih bener sedaya. Pokok pundi mawon ya kita jaga kerukunan umat, termasuk perbedaan-perbedaan yang ada di dalam umat kita jaga. Walaupun mungkin ngapunten
masjid jenengan niki karena masjid NU mboten masalah. Cuma karena masjid panjenengan ten pinggir mergi sinten mawon kathah ingkang tumut salat nggih. Mboten masalah. Ketika sudah 4 kali salam takmir memberi kesempatan bagi warga yang sholatnya cuma 8 rakaat untuk bisa mundur. Maksudnya bilale disanjangi. Lek wis petang salam ojo khusus sholawat dhisik. Atau sholawate dilambatkan. Jagani kalau ada jamaah yang mau mundur, mau mundur. Saken lek terus khusus sholat bingung mundur nggih ari kata sing bolong-bolong, kata malah mboten ketinggal apa yang sudah diupayakan baik oleh Sayyidina Umar akan menjadi buruk karena kita rusak. Bahasane ngoten. Sayyidina Umar niku traweh didamel sak napa? Satu tempat, satu waktu, satu imam, tujuannya nopo? Agar ibadah sholat taraweh itu bisa dilakukan dengan baik. Keranten zaman Sayyidina Umar, tiang taraweh niku ten masjid niku pencar-pencar ngoten lho, Pak. Nggih. Kanjeng Nabi sholat taraweh kan namung 3 hari. Hari pertama Kanjeng Nabi sholat moro-moro sahabat tingali loh. Kanjeng Nabi sholat apa yo? Niku masyaallah Pak. Pelajaran sahabat niku ngoten. Nek meratosaken dungaren Ramadan sholat apa ya? Melok. Hari kedua tambah kata. Keranten sahabat sing tumut, mambengi aku melok Kanjeng Nabi sholat. Loh, iya sholat apa? Embo gak ro aku pokok melok ae wisan. Melok kok bengi aku. Gak ro aku. Tambah kata. Hari ketiga, hari kedua niku pun masjid niku pun full. Tumut Kanjeng Nabi. Hari ketiga bludak, Pak. Sampai jawi-jawi. Hari keempat Kanjeng Nabi mboten medal. Wonten Kanjeng Nabi. Tiang jamaah ngentosi, mboten wonten salat hari keempat. Ngentosi nandi gak metu-metu Kanjeng Nabi. Sampai subuh. Subuh baru Kanjeng Nabi medal. Ngimami salat subuh. Kanjeng Nabi, dalu kok mboten medal. Sakit panjenengan. Ndak. Lho mboten medal. Ya sengaja ro aku. Kuwata sing ngentosi Kanjeng Nabi. Iya. Aku khawatir menjadi wajib. Ya, maka kerjakan semampu kalian. Bahasane Kanjeng Nabi ngoten. Makanya untuk masalah riwayat berapa rakaat, wonten 8, 20, wonten sing 36, wonten sing 48. Niku hitungan salat tarawih ngoten. Lek tentarim Hadramut mriko ngambilnya yang 20. Tapi sekalipun 20 sehari bisa 160. Loh, kok tambah 160? Lah ya napa wong salat tarawih giliran. Tentarim giliran. Kita setiap mau masuk Ramadan diparingi jadwal. Nggih. Salat musala RT 1 jam 7, RT 2 jam 7:30. Ini jam 09.00 sampai masjid jamek tarim salat isya dan tarawih jam 2 malam. Berarti wonten tiyang langsung aku mulai jam 09.00 sik tas mulai iki pabrike tutup jam 09.00 mulai. Salat tarawih sing ono ndi? RT 09.00 iki wis melok sing iki aku. Ndak ada alasan tiyang mriko gak iso tarawih. Lah apa mulai wis gak ono tarawihne wisan. Darusan lho panganane wis entek. Mboten wonten alasan. Karena mulai jam 7 sampai jam 2 ada salat tarawih. Tiang sing mboten wonten pendamelan dalu. Tak melok kabeh aku. Terus salat niki pindah mriko. Dalam semalam itu bisa 8 kali salat tarawih. Berarti 160. Nggih. Niku pun umum, lek tentarim ngoten umum. Selamat menikmati 100 rakaat tarawih di bulan Ramadan. Tulisan-tulisan ngoten niku umum ten mriko. Kalau pertama dugi mboten paham. Opo ya salat tarawih 100 iku carane ya apa? Itu ternyata ngoten. 20 pindah. Ngan tanglet ngan nate Agus, nate kula. Berarti nate. Kali rencang nate, tumut nate. Angsal 3 berarti angsal swidak. Terus, "Ayo Gus, saiki jadwal ndek masjid kono." Sik rek golek mangan sik melorot kabeh iki bukaku kula ngoten. Gak tahu aku ngadeg sampai napa? Swidak rakaat sewengi gorong tahu di Indonesia. Sik melorot golek mangan. Matur maaf. Gus, lanjut. Ayo, lanjut. Nambah satu lagi 80. Gus, sik ngelak. Golek ngombe sik, Sik Gus, sik iso telu maneh iki. Wis ngenteni sing terakhir ae. Kula ngoten pun mboten ki aturan. Waduh. Karena nggih ngapunten, tem mriko mboten wonten
salat tarawih tentarim niku sing diwaos alhaqumut takasir mboten wonten, Mbak. Minim sak juz. Minim niku. Nggih, setiap masjid minim sak juz. Lah lek 5 salat berarti pun 5 juz kan ngoten nah. Minim niku. Nggih. Bahkan wonten sing masjid pundi niku sing khotamnya khotam sulus. Khotam sulus itu artinya sepertiga. Berarti setiap satu rakaat sepertiga Al-Qur'an yang dibaca, 10 juz. Cuma kalau dereng nate sing niku dereng nate. Dereng nate. Makane nggih yang manapun itu kita napa? Hendaknya memanfaatkan setiap malam, dan itu termasuk sunnah menjaga sholat tarawih dari malam pertama sampai malam terakhir. Kalau memang terpaksa sekalipun, nggih. Aku susu sholat ono acara, sholat piyambak. Aku lek sholat dhewe iku gak khusuk. Jawab khusuk tadi. Nggih rada khusuk, nggih pun. Walaupun hanya 2 kali salam. Nggih, niku malah separone 8 niku, 4 rakaat. Kalau memang sangat terpaksa. Nggih. Jangan pernah meninggalkan sholat tarawih di bulan Ramadan. Salam ngenteni dilut, salam dengan tilar mboten napa-napa pun. Nggih. Itu baru disebut tarwih. Karena ada jeda antara 2 sholat. Kenapa batasnya paling minimal 4? Lek 2 nggih mboten jeda. Jadi kok mboten jeda, jenenge jeda niku memisahkan antara 2 hal ngoten lho nggih. Terus mari salam wis 2 rakaat cukup. Sementing lak tarawih. Mboten tarawih niku. Sekali lagi tarawih niku jeda maknane. Ngoten. Dan napa nggih? Niku dalilnya wonten tarawih, dalilnya wonten walaupun tidak menyebut kata tarawih, cuma yang dimaksud sholat tarawih. Ya, karena bahasanya Sayyidina Ali, setelah aku sampaikan hadis ini kepada Umar, maka Umar memerintahkan orang-orang untuk tarawih. Niku bahasanya Sayyidina Ali. Cuma ten lebete hadisnya mboten wonten kata-kata tarawih. Nggih. Terus ningali sing jamaah pencar-pencar ngoten, terus Sayyidina Umar disanjangi kali Sayyidina Ali. Manten niku Sayyidina Umar sanjang karo sahabat. Wis mulai meneh salate tarawih jam sekian, ditentukan jamnya sama Sayyidina Umar. Jam sekian jamaah siji sing imami Sayyidina Jabir. Ya, ojo dewe-dewe per RT sak masjid tapi RT ini dewe-dewe pencar-pencar ngoten mali bolong-bolong. Ngoten lho maksudipun. Atau sehubungan kita ngapunten yang kita singgung niku wau lek saged takmir setelah 4 kali salam disuruh untuk napa memperlambat sholawatnya, tidak segera berdiri jagani kersane sofe niku mboten bolong-bolong ngoten. Atus beri kesempatan yang mau, atau mungkin dari awal kados ten masjid masjid Bandulan insyaallah napa sing ten lebete radi mlebet gang sekedhik ngoten niku masyaallah ya kerukunan antara tiang NU, tiang Muhammadiyah, masya Allah. Takmir itu meniku masya Allah. Dari awal ini pun sanjangi. Bagi warga Muhammadiyah mungkin bisa menempati soft ketiga dan seterusnya agar tidak mengganggu ketika untuk kenyamanan. Bahasanya sampun mengganggu untuk kenyamanan kita bersama. Tapi tetap 4 kali salam ngentosi mandek, betul-betul mandek pun. Takmire mandek napa bilale nggih mandek ngentosi nggih monggo minarakaken pun maten kosong dilebeti pun. Dari situ kata Sayyidina Ali, nawwarallahu qabra Umar kama nawwara Umar masajidana. Kata Sayyidina Ali, semoga Allah menerangi napa kuburannya Sayyidina Umar seperti halnya Sayyidina Umar menerangi masjid-masjid kami. Menerangi yok nopo? Zamane Sayyidina Umar pas sholat tarawih masjid sing biasanya jam 11 tutup lampu dipateni. Zamane Sayyidina Umar sampai subuh padang terus. Soale wonten ibadah terus. Modele ngoten. Pun mekaten menawi kang saged kita sampaikan pada pertemuan kali ini, mugi-mugi ada guna dan manfaatnya. Mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterahmi dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Mugi-mugi
Allah Subhanahu wa taala paring taufik hidayah, paring umur, ilmu, rizki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah, ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.